Dwi yma heddiw efo Thomas sy'n arwain ar gynlluniau arloesol digidol Menter Môn. Thomas, ti eisiau deud chydig bach mwy am y cynlluniau a beth yw'r cynlluniau yma? Ie, bore da, Catrin. Mwy na hapus i wneud hynna. Felly, o fewn prosiectau digidol Menter Môn rei arloesol, mae gynnon ni 3 brosiect yn bennaf, a un o heina ydy prosiect Blwyddyn y Trefi Smart sy'n cael ei gyhudo gan Llywodraeth Cymru. Ac yn bennaf fi sy'n arwain ar y prosiect yna, ac yn syml iawn, be da ni'n trio wneud ar y prosiect ydy annog ac i gynnig cymorth i drefi dros Cymru i gyd, defnyddio technoleg o fewn trefi i helpu'r trefi yma adfer yn dilyn Covid. Felly, ni iwsio'r technoleg yma bydd trefi ddechrau casglu data am yr hyn sy'n ymlaen yn y trefi, a allai y data yna wedyn helpu nhw wneud penderfyniadau wrth adfer o Covid. A wedyn, prosiect arall sydd gyda ni ydy y prosiect trefi Wi-Fi, a mae yna dîm ohono ni'n rhedeg y prosiectau digidol yma, a Elen sy'n gyfrifol am prosiect Wi-Fi. A yn syml iawn, mae'r prosiect yna yn mynd i ddosbarthu gwasanaeth Wi-Fi am ddim o fewn trefi yn Gwynedd a Môn. Felly eto yn rhoi y cyfle i drefi dechrau casglu gwybodaeth a data am yr hyn sy'n digwydd fewn y trefi, ond yn ogystal hynna'n amlwg wrth roi Wi-Fi mewn tref, da ni'n cynnig gwasanaeth i pobl unai ymwelwyr sy'n mynd i'r tref, neu hefyd y cymdogion sy'n byw yn y trefi, mwyn galluogi nhw cysylltu hefo'r we. A wedyn yn ola, mae gennym ni brosiect broadband, band eang, lle mae Will, aelod arall o'r tîm, yn cynnig cymorth i'r ardaloedd yma yng Ngogledd Cymru sydd ddim hefo superfast broadband. Mae yna rei ardaloedd gwledig sydd yn cael traffath cysylltu i'r we oherwydd os gynnon nhw ddim broadband superfast. Felly fydd Will yn gweithio hefo ardaloedd yma yng Ngogledd Cymru mwyn wneud siŵr bod nhw eto yn gallu cael y cysylltiad yna i'r we.